Inkulubaphathiswa kwiphondo laKwaZulu Natal umnumzana Sihle Zikalala uthi owayesakuba nguMongameli weli umnumzana Jacob Zuma ungumqabaqaba kwaye umoya wakhe uphezulu. Umnumzana Zikalala ukuthethe oku ngethuba ebezimase inkonzo yomngcwabo yomninawa ka-mnumzana Zuma eNkandla ngalemvakwemini zewabongoza abo bafuna uMongameli Zuma akhululwe entolongweni kuba balandela imithetho yeli xa bezimanya namaphulo anjalo. Loka Zuma unikwe ikhefu lemfesana lisebe lezoluleko kuba azimase lo mngcwabo. To engage with members of the ANC. If they are demanding the release of the former president, we must discuss together as to what are the means and ways that are legal and permitted wherein we can have the former president released. We must, of course, members of the ANC and the general community is not happy about the incarceration of former president. But we must do whatever we do within the law and the framework of our legal system.